Eklipse solár íbridu hanesan eventu úniku ne'ebé akontese iha Austrália, iha sidade Exmouth, Austrália Osidentál ne'e, hanesan kósmiku ida ne'ebé akontese iha fatin balu de'it iha mundu. Momentu tomak iha ne'ebé loro-matan taka hotu durante iha segundu 58 nia laran, maibé eventu eklipse nian prosesu tomak refere hala'o durante oras 3 liu. Tuir NASA, eklipse solár íbridu ida akontese bainhira eklipse ne'e muda ninia aspetu entre eklipse anuál no eklipse totál, bainhira fulan nia lalatak muda ba planeta Terra. Eklipse íbridu tuirmai sei akontese iha tinan 2031.